Margherita! Si chiama Margaret, qua Margherita! E va buono, Margarino, Margaret, sempre un sole. Buonasera a tutti. Sono venuta a cantare un po' di frutta con mio marito. Ah, avete fatto un po' pesce, no? Sì. No, ha fatto un po' pesce. Ah, avete fatto un po' di pesce, eh? Yes, spesa, ho comprato un po' di roba mista. Avete cantato buttunare la camisa! E mi venite a lasciare, mi tengo la buttunare la macchina serve, mi scusate! No, ma... Ma qua fortuna vai trovando? Che è il mare? Mare, mare. Mediterraneo. No, mare, mare. Tirreno? No, mare. Oh, Mare Margellini! Ma mamma, io volevo dire Margherita. E voi fate tutta questa tarantella per dire mai nome? Io volevo dire a Zambogna che calma. Volevo dire a mia moglie che magari è giù da fare poche pese, capite? È giù da fare pese. C'è dovuto fare da su me! Pese. Sì, non sono un cazzettino! Aspetta. Ma cosa cazzo ha fatto che ci sono solo? Viaggi. Gennaro ieri sera ha scritto altre poesie per il signore del piccolo. Ah, veramente? Pure a me ne vado una, eh? Pure a me. Pure a me. A me no. Ma quindi ti dice l'ho? No, no, so che mio marito scrive solo con passione. Mio marito si fuori un balcone. E ti fa trasire in fabbrica che si chiede, da sotto zero, mi si fuori un balcone. No, per passione, passione. Sì, per passione, come la canzone. Per passione, passione. Passione come la canzone, giù lontano, stai, giù vicino ti senti. Come la canzone, capito? Passione. Come la canzone, non ci capisco. Passione. Come la canzone. Per passione. Passione. Donna Margherita! Aspettatemi per una volta, io ti state caldo Gennaro, ti stiamo aspettando che torna i danni che chiuda pure una fatica. Guai. No, no, nessuno guai, cosa fa? Ma guai significa perché? Mica significa guai. E che lei si vedesse? No. E tu sei E che ne sa, perché i niente ci fanno male a Natale. No, ci fanno male a Pasqua. Perché niente sapete parlare. Tu, manca che... No, poi ti sembra, andate a pigliare per Maurizio. No, l'ho già pigliato proprio Andate senza. a pigliare per pizza. Gennaro verrà fra 5 minuti. Eh? Gennaro verrà fra 5 minuti. Ho fatto oggi, no? Era così bello oggi, no? Era un momento. Ho fatto oggi. Andato più. Ai. Gennaro tra verrà tra 5 minuti. Che ne sa? C'è Don Gennaro tra pochi minuti porta il fave. Uè! Ma senza paura, fa! E tu hai detto Ma che ne so, io sei a che ti piace e non ha già provato niente. Non sa niente, non piazza. Caccia cantiamo. Ma devi a cantare stasera? Sì, sì, a Passo Marino fanno una festa e io ci Ma già, Marino, mi fa morire.